Tura ad neqqim lakked yiwen ilemẓi i ɣ-d-yerzan si Tizi Uzzu, wagi d Ǧamal Kalun. Ǧamal Kalun, azul fell-ak. Azul a Ǧiǧi. Ça va, ur teɛyiḍ ara Ǧamal? Ça va, yesseɛya-yaɣ cwiya le voyage-agi, mais ça va quoi. Mais maɛlic. Ǧamal Kalun, netta d yiwen ucennay akka yettwassnen ɣer waṭas n medden, i yesɛan le public-ines, imi ahat Ǧamal Kalun, asteqsi-inu kan amezwaru. D acu n ṣṣenf i yettɣenni Ǧamal Kalun? Ṣṣenf n ccna. Tura ṣṣenf-agi, wa Rebbi akken ad d-iniɣ, c'est pas facile kan akka ad d-iniɣ. Ad t-id-tesfehmeḍ? Wa qqaren akkagi kan du moderne kabyle, mais deg-s aṭas leṣnaf, hein, tu vois. Donc c'est pas facile de définir, yeɛni ad d-tiniḍ acu n ṣṣenf. D ṣṣeḥ, akka, Ǧamal Kalun, yeɛni ahat keččini mi ǧerrbeɣ ad s-id-bɣeɣ tebdiḍ deg useggas n 87, 86 akka? Bon, c'est-à-dire officiellement, neɣ amek? Yeɛni tizlit-inek neɣ l'album-inek amezwaru, melmi i t-teskerseḍ? Amezwaru yeffeɣ-d en 2000. En 2000. I d-yeffeɣ. Amek i s-iqqar, Ǧamal Kalun? Isem-is Nostalgie. Donc c'est des chansons nostalgiques, heddrent-d f tmeddurt-nni n Leqbayel n zik. N zik-nni. Amek akk i ttɛicin zik, et tout ça. Généralement, ɣef annect-agi akk. Ɣef annect-agi. Akken imi k-id-steqsaɣ tikkelt tamezwarut, tenniḍ-iyi-d ur zmireɣ ad t-id-sfehmeɣ kan, lameɛna tzemreḍ ad t-id-tesfehmeḍ s la guitare-inek, akka, a Ǧamal? Oui. Ad nsel agi, ad akka un petit extrait, ad nsel. Bon, ad d-awiɣ dɣa une chanson nostalgique. Iḍ n ccetwa. Aha. Mi talit n ccetwa, aql-aɣ di talit n ccetwa, yusa-d swaswa kan, ah? Swaswa kan. Asemmiḍ berra igezzem, adfel yessa-d lqaɛa. Baba yerra-tt i uxemmem, jeddi-s mandag isufa. Yemma di teɛrict tewhem, d amezwaru n ccetwa. Yemma di teɛrict tewhem, d amezwaru n ccetwa. Yemma tedla ɣef leqrar, sugna lɛid aquran. Acḥal i tessen ad teffer, acḥal yuɣal d aẓidan. Iḍ-agi d iḍ uṣahar, d neḥku f ayen iɛeddan. Iḍ-agi d iḍ uṣahar, d neḥku f ayen iɛeddan. D neḥku f ayen iɛeddan. Asemmiḍ berra igezzem, adfel yessa-d lqaɛa. Baba yerra-tt i uxemmem, jeddi-s mandag isufa. Yemma di teɛrict tewhem, d amezwaru n ccetwa. Yemma di teɛrict tewhem, d amezwaru n ccetwa. Tisufa kksen si lǧanun, ifergen neḥma ɣur-s. Yemma tseqqa-d aksum s aḍebsi zdat-ines. Ɣef tewwurt yebded weqjun, tamɣart tḍegger-as iɣes. Ɣef tewwurt yebded weqjun, tamɣart tḍegger-as iɣes. Tamɣart tḍegger-as iɣes. Asemmiḍ berra igezzem, adfel yessa-d lqaɛa. Baba yerra-tt i uxemmem, jeddi-s mandag isufa. Yemma di teɛrict tewhem, amezwaru n ccetwa. Yemma di taɛrict tewhem, d amezwaru n ccetwa, d amezwaru n ccetwa. Tanemmirt, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka, Ǧamal Kalun, yenɣa-yi usemmiḍ beṣṣeḥ. Ah oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesmektaḍ-aɣ-d ussan-nni n zik, n zik, ad cctawi, ideflawen, tawacult akk tennejmaɛ-d deg uxxam, voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tesmektaḍ-aɣ-d, tewwiḍ-aɣ akka yiwet n tallit, yeɛni acḥal i ur tt-nɛac ara. C'est vrai. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Elle nous manque d'ailleurs. Beṣṣeḥ, wellah, d ayen ara ixuṣṣen. Nessaram ad d-uɣalen akka wussan-nni, ncallah, a Ǧamal. Ǧamal, kimi, imi i k-d-sliɣ akka, ḍefreɣ-k-id mliḥ mliḥ, walaɣ ahat ṣṣenf-agi n ccna imal Baliza Branis, Ɛli Ɛemran, Yidir. Tmaleḍ mliḥ ar Yidir, ala? Yeɛni, Oui, c'est possible. C'est-à-dire, balak nettagem-d seg yiwet n tala, balak. C'est-à-dire, nuɣal lecɣal-agi akk n zik, les airs-nni n Leqbayel n zik. Possible que ça soit annect-agi. Puis daɣen, s wallalen-agi n tura, moderne. Donc, c'est ce qui fait la ressemblance. Ǧamal Kalun, kečč, yeɛni, akken i d-nniɣ, d afennan. Et les textes, yeɛni, d kečč i yettarun les textes, neɣ ahat tettagmeḍ-d akka ɣer wiyaḍ? Oui, bien sûr. Ur yezmir ara yiwen ad ixdem kullec i yiman-is, non. D'ailleurs, le texte-agi, dɣa ixdem-it Ḥusin Kaɛwan, ad t-idker Rebbi s lxir. La musique d nekkini. Mais sinon, xeddmeɣ avec d'autres. Ama d la musique, ama d les paroles, beaucoup plus les paroles, yeɛni xeddmeɣ akked wiyaḍ, bien sûr. Ahat, Ǧamal, ma yili yiwen ay d-yettaru imeslayen, ahat des fois tessekcameḍ-d ṛṛay keččini, la ci tesrennuḍ, tesɛiḍ la touche-inek keččini. Ah oui, d'ailleurs, amek i nxeddem, mačči kan akkagi, c'est-à-dire yesɛa imeslayen ay d-yefk, non. Donc ça démarre déjà, bon, xeddmeɣ la mélodie, donc déjà xeddmeɣ la mélodie. Ensuite, xeddmeɣ d acu le thème i d as-ilaqen. Et puis je le communique i wigi. Donc il y a des, llan kra les poètes akkagi d imeddukal. Donc je leur communique, ad as-iniɣ, voilà, atan wacu bɣiɣ ad xedmeɣ. Et puis netta daɣen, ilaq ad isel, ad isel la mélodie-nni, ça l'inspire daɣen ula netta. Donc la mélodie-nni, ad s-d-tefk ula netta acu ara yexdem. Yeɛni, tizlit-nni ilaq ad tḥulfuḍ yes, ilaq akka. Bien sûr. Donc, ttakeɣ-d même ṛṛay-iw, parce que ma yexdem le texte-nni, ad t-id-yefk, ad s-iniɣ ad cnuɣ, ad waliɣ est-ce que iwulem, est-ce que yella wanda ixuṣ, et cetera. Donc, souvent, nniɣ-am d nekk, les thèmes, d nekk i ten-id-proposin. Donc, je leur propose les thèmes, yeɛni les sujets, ɣef ayen ad nexdem ayen la chanson. Tizlit, la chanson. Ǧamal, ma steqsaɣ-k ɣef yiwet n tezlit, Sfina, waqil d yiwet n tezlit i iɣenna akka Ɛli Ɛemran, neɣ tɣennaḍ-tt keččini? Ala, netta i tt-iɣennan, d Ɛli i tt-iɣennan. Mais waqila c'était prévu d kečč ara tt-iɣennin, ala? Wallah, mazal amek i d-lḥeq l'information, mais lḥeq-id l'information. Awa, nekkni nesxentuc akka cwiya, cwiya. Maɛlic, akka, d ifennanen merra. Et puis, yeɛjeb-iyi amek i tt-ixdem, netta d Yidir, xedmen-tt mliḥ, teɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ḥemmleɣ ad as-sleɣ. Ṣaḥit a Ǧamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Seg llina kan mi nhedder, tenniḍ-d akken ur skelseɣ ara neɣ ur d-ssufɣeɣ ara amaynut seg useggas n 2006. Ayɣer a Ǧamal? Acuɣer akka akk iɛeṭṭel-agi, yeɛni, f lpublik-inek? C'est-à-dire, aɛeṭṭel, bon, amek ara m-d-iniɣ, premièrement, nekk xeddmeɣ akkagi s leɛqel. Donc, même ma ruḥeɣ akkagi, xaṭer ilaq qbel, ilaq ad teswejdeḍ les chansons. Ṣṣeḥ. Les chansons mačči ad tt-id-teswejdeḍ, mačči kan akkagi ad txedmeḍ taɣect. Ilaq lweqt, ilaq ad s-txemmeḍ, ilaq ad d-tas l'inspiration aussi. Ṣṣeḥ. Et parfois ulac l'inspiration. Tikwal, xaṭer mačči nekkni s commande, ilaq ad xedmeɣ la chanson. Non. Des fois ça vient, des fois ulac. C'est ça, ouais. Et puis, daɣen, ma truḥeḍ s studio, nekkini, je prends tout mon temps. Donc, ttakeɣ lweqt, yeɛni, i usekles-agi. Donc, d'ailleurs, xedmeɣ deg yiwen studio, mbeɛd yuɣal xedmeɣ deg wayeḍ. Parce que ufiɣ belli niqal ad d-ssufɣeɣ en 2008-nni. C'était juste deux années après. Yuɣal ufiɣ belli l'album-nni icuba mliḥ ɣer l'album-nni iɛeddan. Iɛeddan. Donc, c'était c'était la suite de l'album-nni, donc yeɛjeb ara. C'est-à-dire, armi d la fin, selleɣ-as, selleɣ-as, ufiɣ belli, et puis, daɣen, j'ai demandé l'avis n wiyaḍ. Ḥemmleɣ ad demandiɣ akkagi l'avis n wiyaḍ. Donc, il y a des amis musiciens, des amis akkagi artistes. Donc, je leur fais écouter, ad sen-d-awiɣ ad slen. Et puis ttaken-iyi-d ṛṛay-nsen, voilà. Donc llan, voilà, nnan-iyi-d, aṭas i d-yennan belli non, l'album-agi ur t-id-ssuffuɣ ara, essaye de changer. Fkan-ak-d ṛṛay-nsen, voilà. Akka, à la fin tufiḍ-d ṛṛay. Donc ufiɣ igerrez, même nekkini d'ailleurs je partage l'avis yid-sen, ufiɣ belli kif kif ula nekkini akken i ttxemmimeɣ. Ufiɣ belli l'album-nni am winna kan, am winna iɛeddan kan, c'était des fusions, akken, tu vois. Donc nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ un album ur nettemcabi ara ar win akken iɛeddan. Il faut que ça soit quelque chose de nouveau. Bṣeḥ le style ad yeqqim dima d winna. Parfaitement. C'est normal parce que lḥaǧa ad d-yeffɣen si bnadem, toujours. Et les tournées, Ǧamal, ahat truḥeḍ akka, txedmeḍ les galas, neɣ? Oui, ça va, ça va. Bon, xedmeɣ un peu partout. On a tourné un petit peu partout di tmurt-nneɣ. Bon, quoique, yeɛni, ur xdimeɣ ara aṭas par rapport à wiyaḍ. Xaṭer ur ẓriɣ ara. Tignatin ur k-ttunefk ara, neɣ d keččini? Tignatin, non, non, tignatin, non, ur ttunefk ara. Bon, xedmeɣ, yeɛni, xedmeɣ un peu partout, oui. Mais par rapport à wigad-agi ixeddmen la chanson-agi, la fête, kulli, ccḍeḥ-agi, kulli, icebbeḥ Rebbi, nekkni ur ttaken ara tignatin, yeɛni, am nitni. Ur ẓriɣ ara parce que ils encouragent la chanson. Yal yiwen d acu i s-id-yettefrar ahat ṣṣenf n ccna-ines ɣef wayeḍ. Lameɛna akken, nekk yeɛǧeb-iyi-d mliḥ wayen i d-tenniḍ, tenniḍ-iyi-d d akken mačči ala ɛeddi kan ad d-tas tmedyazt-agi, mi d tamedyazt, yeɛni, i wakken ad d-nessufeɣ imeslayen iṣeḥḥan, yesɛan azal, yeɛni, ttaṭṭafen lweqt. Voilà, nekkni yettaṭṭaf aṭas n lweqt, effectivement. Ǧamal, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal-ik n taggara, uqbel kan ad nsel i tezlit taneggarut. Ahat d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ur k-t-id-nniɣ ara? Bon, je ne sais pas, balak ur d-nniɣ ara belli kan ttheggiɣ amaynut. Nekk Ǧamal, c'est pour ça que teǧǧiɣ keččini, wakken ad t-id-tiniḍ. Voilà, donc atan, normalement, ad d-yeffeɣ janvier-agi, ma yekteb Rebbi. Voilà, je tiens à dire, parce que j'ai perdu un ami akkenni, malheureusement. Qqaren-as Karim Lwali, fell-as yeɛfu Rebbi, donc, s twacult-is, sen-yefk Rebbi ṣṣber. Voilà. Akka, Ǧamal, tanemmirt-ik imi d-terziḍ ɣur-neɣ, nessaram mačči d tikkelt taneggarut. Heggi-d la guitare-inek, heggi-d tizlit-inek s wacu ara nekfu. Nekk ur tettuɣ ara ad ken-id-smektiɣ s ubrid n l'email, mreḥba@entv.dz i kunwi, i waṭas n tektiwin-nwen. Ur tettuɣ ara daɣen ad ssiwḍeɣ sslam i Malek Fergan, netta d yiwen i ɣ-d-yuran ɣer l'email si Bgayet. Ssarameɣ a Malek akka deg ussan i d-iteddun ad tilim, ad tiliḍ, ncallah, gar-aneɣ, ma d nekk ad mlileɣ yid-wen, mačči ddurt i d-iteddun, aseggas i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen lehna. Tagi, donc c'est une nouvelle chanson. Donc, ad tt-id-awiɣ srid, ad slen. Ah, yenneɛdam yixef yellan deg yir amḍiq. Ah, yessaram d leḥbab ad yekkes lxiq. Xerbent tiram mi terriḍ ɣer daxel ṭṭiq. Fell-i la ttɛeddin leɛwam, di lḥebs leḥbib la yerfiq. Ay iwḥidan, a widen iɛebbden lxiq. Aql-i yid-wen, anef-aɣ yezzuzen ucewwiq. Anef i wurrif